Okay, so tofuna tulandire ku part 2 timaona za mvula ya masika ndi mvula ya nyondo mu part 1 ndi tinaona level 1 and level 2. Koma pa nthawi ino tufuna tuone mapaderadera kuti nthawi yapasi pano tikamakamba za kumapeta nthawi kuti ndi yani. Komanso ndeti mu presentation tikhala kuona za mvula ya masika komanso tikhala kuona za Samaritan abwino. Fati phunziro lili mati masulira zinthu zazikulu zisisi zimene Mulungu anazika mu chinthu chimenechi. Right, so tendipireni ku Luka chapter 10. Okay. Luka 10 timaona phunziro lina apadera limene Yesu amafunsida mafunso ndi amayanga. Ndiponala anthu amene amafunsa mafunso la mugole ndipo teno Yesu anayankha zinthu zina zimene zinali zabwino kwambiri. Okay. Right, so Luka 10 verse 25 aliya. Verse 25. Ndipo taonani wachilamulo wina anayimirira namuyesa iye nanena, mphunzitsi ndidzalowa moyo wosatha ndi kuchita chiyani? Ndipo anati kwa iye. So verse 25 munthu akumfunsa kuti kodi ndichite chani kuti ndikapulumuke, right? Kuti ndikalandire moyo tani wosatha. So emphasis yake inali pa zimene munthu angathe kutani angathe kuchita, right? So that's, I think itaonakale where that religion imatifikise. So emphasis ndi chinthu imene Mulungu amatiyika pa Bible ndinkhanena kuti no chimene Yesu sanatipangira ife ndi chotani chokwanire. Talengedwa kuti tikhalenso anthu ozolengedwa chani sasopano. Tikamakamba za mwana wa galu amakhala mwana wa galu ifali ndi moyo wa chani wa galu. Ningona leyonje patakhala mwana wa munthu patakhala so mwana wa galu apa. Galu uja atapeza kuti nomwe wakula mwachangu akuwa atakundigalata unyama chuka machake ukachisea uko atagogoda pachiseko chane koma mwana in the same time atozi awane kwa pakaziti zimeza angolira angozipisira njani, right? Koma sizo uthanza ati no gale wasanduka munthu iyayi ngakhale gala panga zimene munthu amatani amapanga chikusiyana santhu andi moyo umene nikati mandani mwanthawi pakuwira pa nthawi mwana amene amaonesa zizindikiro zoti moyo uja ukuoneserano mu chikhalidwe yake mwanjira inafika potasi akuzipisira ekasiya kumangulira akhana kuti no watani wakula chimene uthanzo chimenecho. So chimene chimapangisa ife tikhale a Khristu ndi chani ndi moyo umene nkati mwandani maife. So akatipasa moyo wasopano ndife ake ndife ndani a Khristu. Koma pamene tili ndi moyo umenewo moyo umabala chani zipaso za mzimu zamba kutani kuonekera. Koma papa mkulu ya mafunso kuti apange chani utakatani mwanjira ina kuyika pressure yachipulumutso pandani pa iyeyo, right? So Yesu akumuyankha akuti chani. Verse 26. Ndipo anati kwa iye, m'chilamulo mulembedwa chiyani? So tikamakamba za chilamulo kamba za malembo, right? Siyendali ya uwerenga bwanji. Ndipo iye anayankha nati, uzikonda Ambuye Mulungu wako ndi mtima wako wonse ndi moyo wako wonse ndi mphamvu yako yonse ndi nzeru zako zonse ndi mnansi wako monga iwe mwini. 28. So akuti ndizikonda ndani Mulungu ndi mphamvu zanga zonse komanso ndikondanso chani mnansi ndi muone mene sana mayankha. Verse 28 ajani. Verse 28. Ndipo anati kwa iye, wayankha bwino, chita ichi ndipo udzakhala ndi moyo. So akumuwuza kuti chita ichi ndipo udzakhala ndi yani ndi moyo. Tapaona amenepe komano tinaona kale kuti izi zinzotheka mu njira yotani pamene kuti munthu akakonde wina ndi zake afunika akhale ndi yani ndi chikondi. Zimene zimachitika munthu ukakhala ndi chani mzimu mukati mwandani mawe sanzo tichita izi ndipo ukhala ndi yani ndi moyo. Mwanjira ina the issue is kuna kuti afike pa state yopanga zinthu zimene izi ndero munthu ali ndi mzimu ndani wa Mulungu. That's the issue imene Mulungu Yesu Kristo akumasulira mkuluyu koma mkuluyu ndi atafuna kulungamise. Verse 29. Verse 29. Koma iye pofuna kudziyesa yekha olungama anati kwa Yesu, ndipo mnansi wanga ndani? Zilengera kuti ine ndimakhala kukanthe ndibe neba yayi. Mbona menepe ndi nkonda bwanji munthu ina mwana. So emphasis yake kukhalabe pomwe paja pona tuno pressure yachipulumutso bwera pandani pa Yesu. Ati ndembanga ndi kuti ndimuziwe kuti ndizinjira za chani zabwino which afuna ati azilungamise. Pamene pa bwano yankhula Yesu Kristo imene nditati masulire ife sisi zina zimene zinazobisika mawu ake. Tate ndipele ma verse 30 aliyani. Verse 30. Now pamene akufotokoza fanizo ilili Yesu akuyankha funso liti
lomwe lijere ndichite yani ndikapulumuke tinozenepe foti mkulu yafuna azilungamise yekha akufunsa naso akanijana mwa Yesu poyankha apo ndeta kankha befunso lili ndariya. Ndipo Yesu anamulanda mawu nati, munthu wina anatsika kuchokera ku Yerusalemu kunka ku Yeriko, ndipo anagwa m'manja mwa achifwamba amene atamuvula zovala namukwapula nachoka atamsiya ofuna kufa. Siyani bombo. So ari munthu wina anatsika kuchokera kuti Yerusalemu apita kuti Yeriko, ndipo anagwa pakati pa ndani pa achifwamba ndi achifwamba anamuvula yani zovala zonse nomusiya iye wachani wakufa. So nimafuna kunena kuti tiona posachedwa kuti munthu amene akunkamba apapayi ndi ndani? Ndi Adamu. Okay, tiona posachedwa apa kuti thandizo fanizo ilili kuyimbira zinthu zina zazikulu posa zimene akamba Yesu apapazi mafanizo ambiri Yesu amakhala achonje. So tiona nati munthu amene akusesereka kuchoka ku Yerusalemu ku Yeriko ndi Adamu, right? Chuchitika chani kwa Adamu? Adamu munthu aide anakumana ndi ndani? Ndi Lucifer. Tiyeni tipite pa Yohane. So tipite pa Yohane chapter 10. Alright, so tikafika pa Yohane 10 amaruza feza verse 10 aliya. Verse 10. Sikudzambala koma kuti ikabe ndi kupha ndi kuononga. Ndadza ine kuti akhale ndi moyo ndi kukhala nawo uchuluka. So tikona tino mbala ndi imene imadza kuba kupha ndi kuchani ndi kuononga. Ndipo ine ndadza kuti nzakupasani chani? Nzakupasani moyo. So mbala imene yakuyikamba ine ndi ndani imene pa? Ndi Satana. Chifukwa tikuthaona kuti no mu Eden chinachitika nchani pamene Adamu anakumana ndi Satana. Anapeza kuti no Adamu uja anataya chani moyo osathe. Paja tinaona kuti no Adamu ndithu pamene amalengedwa anthu aja anali abwino. Yeri ubwino wawo sunachifatana amachita zinayi zabwino koma chifatano anali ndi mzimu wa Mulungu kati mwa ndani mwa iwo. Tinaona kuti no Marko 10:17 makamba no Mulungu yekha amene ali wachani wabwino. So 1 Yohane 4:8 kuti no Mulungu yekha amene ali wachani chikonde. Chimusu 15 verse 4 ikamba verse 3 and 4 akamba so kuti Mulungu yekha amene ali wachani. So akamati analenga zonse ndipo zonse zinayi zabwino zothandiza zato zonse zinayi m'manja mwa Mulungu. Koma Adamu ndi Hawa anali ndi mzimu wa Mulungu kati mwa ndani mwa iwo. So mbala ikudza sikudza mbala kuba kupha ndi kutani ndi kuononga. So amene amadza kupha ndi kuba ndi kuononga ndi Satana. Chifukwa even Yesu anafotokoza nati inu ndinu Atate anu ndati Satana yerekeze amene amanama kwambira chani chiyambi. Right? So iyi ndi nkhani na imene Yesu Khristu anadani anafotokoza. Okay, so tendebwereni pa Luka chapter 10. So Adamu kuzera mwa chinthu chimene chichi wataya chani moyo. Tingopita pa Roma chapter 5 verse 12. Roma 5 verse 12. Verse 12. Bible kunena kuti chifukwa chake monga uchimo unalowa m'dziko lapansi mwa munthu mmodzi ndi imfa mwa uchimo, chotero imfa inafikira anthu onse chifukwa kuti onse anachimwa. So akuti imfa inafikira kwa anthu onse chifukwa onse anatani anachimwe. Koma tozowa tata amene anachimwa anali ndani? Anali Adamu. Koma kuti onse anatani onse anachimwa. Alright, so tikutha kumvetsa kunena kuti nkhani kuchitika apa ndinena kuti no Adamu akumana ndi Lucifer. Mu interaction imeneyo tikuzara Adamu akugonjetsedwa. Pamene Adamu akugonjetsedwa ali ngati watigulitsa ife kuchani kuchimo ndi chani ndi ifa. Tchimo ndatalekana ndi Mulungu. Pamene ndatalekana ndi Mulungu imfa ikusanduka chani gawo lathu. Tikuona so zimene zikuchitika mu chani mu Eden. So munthu amene akunkamba amaneyo ndi Adamu kumuzera mwa iye anthu tonse tikupeza tatani tatayika. Ndimafuna tiwerengeso verse ina Yohane chapter 8 verse 44. Yohane chapter 8 verse 44. Verse 44. Yeah. Bible naya kuti okay 44. Inu muli ochokera
mwa atate wanu mdierekezi ndipo zolakalaka zake za atate wanu mufuna kuchita. Iye anali wambanda kuyambira pachiyambi ndipo sanayima m'choonadi pakuti mwa iye mulibe choonadi. Pamene alankhula bodza alankhula za mwini wake pakuti ali wabodza ndi atate wake wabodza. So mdierekezi ndiye chani wakupha yesu komanso ndi wabodza tate wabodza. So tinanaona tuno mbala ndimene inabwera mkulu amene amasika ujeriko anagwidwa ndi chani ni mbale. So tanatuno siku za mbala kuba kupha ndi kuononge ndio tanasoti mdierekezi anali wakupha pachiyani kuyambira pachiyambi. Mwanjira ena analolekesana ndi mulungu. Now munthu amene analolekesana ndi mulungu amakhala capable opanga china chilichonse. Meaning to say mzimu kuti aphe aononge unakhala mwa iye kuyambira nthawi imene analekana ndi chani ndi mulungu, right? So tikuona tuno woyipayo amene anagwira munthu ameneyo ndi Lucifer. Ene munthu amene anagwira pamene ndi umunthu kapena Adamu ndi mtundu wake osonatoka mwa iye. Verse 31 kuti yani verse 31 Jeremiah chapter 8. Look at 10 verse 31. Okay. Look at 10 verse 31. Ndipo kudangotero kuti wansembe wina anatsika njirayo ndipo pakumuona iye anapita pambali ina. Momwemonso Mlevi pofika pamenepo ndi kumuona anapita mbali ina. Imaneka ipompo. So tikutaona kuti munthu akufa akutatha ndi imfa akumana ndi anthu awiri wansembe komanso ndani Mlevi. Koma chuchitika nchani anthuwa anguyang'ana chani anguyang'ana kumbali. Tikaona ansembe ndi amene tikamaona mitundu ya ana Israeli Mulungu anayika zoti Alevi ndi amene azitumika kuti ukadyese. Koma pambali pa Alevi panali anthu ena amene analiso Alevi koma anali mtundu wa ndani wa Aaroni amene ndi amene amakhala chani ansembe. Ndikukhulupirira tinozi neve. So anthu awa amayimira chitumikiro chimene chimachitika muchani mukachisi. Mwanjira system imene inayikidwa ndi Mulungu inali ngati chithunzithunzi sidakatha kuthandiza munthu kuti afike pa chiyero. Sidakatha kubwezeresa moyo umene unatani unatayika. Tiyeni timuona amene pa Yohane chapter 1. Yohane 1 verse ya 17 aliya. Verse 17. Chifukwa chilamulo chinapatsidwa kwa Mose. Chisomo ndi choonadi zinadza mwa Yesu Kristo. So chilamulo chinadza mwa ndani? Mose. Chisomo ndi choonadi chinadza mwa ndani? Yesu Kristo. Kama kamba za choonadi I think fundo inayi kamba kamimbi. Choonadi nthawi zambiri amona ngati truth opposite ndi error. Kapena choonadi opposite ndi bodze. Komano nthawi zambiri siyonjo tikaona apapa akukamba ngati tuno mene makhalira galimoto yatoyi. Ndi thuzi koma chenicho ndiye chani galimoto yeniyeni. Galimoto yatoyi makhala limited sufunga terms of fuel etc. So chilamulo chinadzazera mwandani mwa Mose. System ya ansembe ndi Alevi yosanapereka kuzera mwandani mwa Mose. So system imene iyi inayi chifanizo chabe sidakatha kupulumutsa munthu iye. Koma anayika mpaka Yesu akatani akabwera. Ndaona koma chisomo ndi chani choonadi chodandire zinthu zogwirikazo zinthu zimene chi system imene imayimirira choonadi zinadza kuzera mwandani mwa Yesu Kristo. Ndikukhulupirira tinozi neve. So tiona kuti no tisanapitirire munthu uyu akuthatha ndifa Mlevi ndo ansembe angodani angomudutsa. 10 look at chapter 10 verse yake 33. Koma Samariya wina ali pa ulendo wace anadza pali iye ndipo pakamuona anagwidwa chifundo. So Samariya yimira ndani Yesu Kristo. Samariya pano pati mata Samariya chifundo pano pati matenga Samariya ngati chinthu chabwino koma nthawi yawoyi timaona nato ananena Yesu kuti anali chani anali Samariya komanso ndi chiwanda. Samariya matenga anthu oyipa kwambiri fano nthawi ya Asiriya kumene kumakhala mafuko 10 Asiriya anatenga onse ndi amwazi atachosa kalabwesa anthu aku Ahava anthu aku Babyloni chani ndi kwasiya kuti kumeneko ndi amene anasacheda Samariya chifano kumene kumakhala northern tribes ma 10 tribes kumacheda ti Samariya ndi anthu amacheda kuti Asamariya ngati kuti imene ngati anthu akundilanda anthu akubangwe. So kunena Yesu kuti anali
Samaria ntamene yanje naye mwana koma Yesu Kristo anagwisa ntchito dala chimene chichi kuti anthu achilandire right so akuti Samaria koma ndi Samaria wina akuyenda anamuona munthu achita naye ali chisoni so tikuthaona kuti no Samaria amene akumira ndani akumira Yesu Kristo pa zimene akupanga verse 34 again nadza kwa iye namanga mabala ache nathirapo mafuta ndi vinyo ndipo anamuyika iye pa nyama yache ya iye yekha nadza naye ku nyumba ya alendo namsungira yeah so apa pamene tikuvesana kuno anammanga mabala ake ndi kumuyika mafuta komanso kumuyikaso nyani vinyo kumuyikaso vinyo right ma vinyo akuyimira chani okay tade ndipitire ku Yoel chapter 2 and Mika, sorry. Mika 2 verse 8. Mika 2 verse 8. Yeah. Mika 2:10, yeah. Mika 2:10. okay The 11. Mika 2 verse 10 and 11. verse 10 nyamukani chokani pakuti popumula panu si pano ayi chifukwa cha udiyo wakuononga ndi chiwonongeko chachikulu 11 munthu akayenda ndi mtima wachinyengo ndi kunama ndi kuti ndidzatenera kwa iwe za vinyo ndi za chakumwa chakulezeretsa iye ndiye mneneri wa anthu ache yeah so apo of course amafananiza mamuzero kucheke vano ndipo akuti munthu akabwera uzani nenera za chani za vinyo ndi za kulezeretsa iye azakhanira ndani wanthu manjira anthu amangofuna munthu amene atanenera za chani za mtendere right so akufananiza kunenera ndi chani ndi vinyo manjira ina turn out no vinyo amayimira so chani chiphunzitse tikaona Yesu Kristo anapereka so chisanzo chenena kuti okay tingopita so verse imene nofuna mavesi awiri Yesu anakamba zoti no munthu samatenga vinyo wakale ndipika muzokera mu vinyo za chani chatsopano koma amatenga vinyo watsopano ndikazokera mu wa chani mwatsopano tingopeza wenepo ngachani okay ndikuja ndikuyohana mwena uja Lucas I think kanani na tutapapeza makanga ndi Matthew limene used to be Matthew yeah Matthew chapter 9 verse 16 Ariana Matthew 9 ndi verse 16 yeah ndipo kulibe munthu aphatika chigamba cha nsalu yayiwisi pa chofunda chakale pakuti chigamba chake chizomoka kuchofundacho ndipo chichita chibowo chachikulu kapena samathira vinyo watsopano matumba akale akatero matumba aphulika ndi vinyo atayika ndi matumba awonongeka kumathira vinyo watsopano matumba atsopano ndi zonse ziwiri zisungika so toonana kuti no tikamaona chiphunzitso apapa inali nkhani imene amakangana ndi ndani ndi ophunzira afarisi amara ophunzira Yohana mafusala kuja ophunzira kusamasa ife nda kuzata anu panopa ali ndi yani ali ndi kwatibwe kwatibwe akazacho kanda azatani azasala pamene azata akulu vinyo wakale sitimaika muzoyikira muzasubano vinyo wasubano timeka muzoyikira muzachani zasubano authana zoti yani kumanjira ena chimene amafuna auze njona kuno chiphunzitso chake chimene akubweresa chikufunika ndithu chikhale mwa anthu achani asopano ndikupereka chisanzo Yesu Kristo pamene anali pa dziko lapansi amatha kumuona pamene tikusala chikhulupiriro chathu chimakhala ngati chotani chikukwera chifukwa chani paja chikhulupiriro chisimikizo ya zinthu zimene sitikuziona komanso ndi chisimikizo ndi yani chikhulupiriro another definition ya pompo amaimbale substance of things hoped for ndi zinthu zimene timaziyembekezera so tikuzati no Mulungu ali nafe komano ndi umboni wanje chikhulupiriro chathu tikuzati tikapemphera Mulungu atiyankha chisimikizo chimene chilipo chifukwa chani chikhulupiriro so pa zinthu zimene sitikuziona
ndipo koma zilipo komanso zimene tikuziyembekezera kuti atipase tikakhala tikusala chakudya zimathandiza kuti chikhulupiriro chathu chikhale chotani chikukwera fere timachosa zinthu zimene zimatipasa moyo timene timadalira ngati chakudya ndikukhazika 100% pandani pa Mulungu. Apo Yesu anali nawo samafunika asazirani asali Yesu ali nawo akakhala ndivuta pita stress kumana Yesu akachoka afunika kuti chikhulupiriro chitani chikwere fati sakumuona koma ali ndani ali nawo, right? So amene pamene atambe kusala ndi amauza kuti vinyo akale sitimayika zoyikira muzatsopano koma vinyo atsopano timeka zinthu zachani zotengera zachani zasema manje kana amauza wana kuti chiphunzitso ichi chachani chatsopano kwa inuyo far all throughout the Old Testament amasala chakudya pakali mawu so papa amona ati no makusana zona chiphunzitso yani chatsopano, right? So tikaona amene papa tunaona kuti no ndithu vinyo ndi wine komanso even pa last supper anauza ati no anauza ati vinyo akuyimira ya mwazi wake akuyimira moyo wake. Alright, so adana muyikaso ya mafuta today ndipita no Zechariah. So vinyo atayimira so moyo wa Yesu Kristo so pa Yesu Kristo ni mama Mulungu komanso vinyo akuyimira so yani mwazi wake. So either way nzabuna bwino babbe vulo naliwasa. Alright, so Zechariah chapter 4 tikawerenga verse yake ya 6 adija verse 6 pamenepo anayankhana nena kwa iye ndikuti awa ndi mawu a Yehova kwa Zerubabeli ndikhalamula nkhondo ayi ndi mphamvu ayi koma ndi mzimu wanga ati Yehova wa makamu. So anaona ndithu Zechariah mitengo ili azitona ndena ndi mapaipa agolide amatenga mafuta ochoka mitengo ndomwe asiya mu chimbale chinayi ndizo nyali zingati 7, right? So amfusa chindi ya ndabuzara semphapo koma kuzena mwanyani mwanzimu so mafuta aja akimira yani mzimu wake, right? So mafuta akimira mzimu wake vinyo akimira yani moyo wa Yesu Kristo komanso mawu a Yesu Kristo. Yes, so tona nawo no chimene chikumpulumutsa munthu yoyambirira ndi mawu ake a Mulungu. Mawu Mulungu akupanga yani akupangisa munthu jora atani akhulupirire pamene munthu akhulupirira akulandira yani mzimu wa Mulungu chipulumutso chikubwera, right? Titawerenga so verse ina imene ikuphatiza ziwirizi Efeso 1:13 Efeso. So mwanjerena munthu afunika kuphunzitsidwe akaphunzitsidwa chikhulupiriro yake chima kuzika akakhulupirira ndeta kulandira gift of the Spirit. Efeso 1:13 ali verse 13 Bible nakuti mwa iyeyo inunso mutamva mawu a choonadi uthenga wabwino wa chipulumutso chanu ndi kumkhulupirira iye munasindikizidwa chizindikiro ndi mzimu woyera wa lonjezano. So after titamva mawu a choonadi komanso titamva so uthenga wabwino wa chipulumutso titakhulupirira pamenepo tosendezana ndi mzimu wachani walonjezano. Zimenezo kuti tikazimanga link munthu tikona munthu ochambira kulandira mawu akakhulupirira uthenga wabwino kula kulandira ya khaso wa mzimu woyera. So nkulu amene akulandira vinyo komanso chani mafuta. Yes, so we can see now to uthenga wathu ufunika ukhale emphasized pa mawu Mulungu komanso ukhale emphasized kwambiri ukalakamiri kwambiri so pokuti munthu andire moyo wachani wasopano zinthu ziwiri zimene zimayendera hand to hand. Munthu amene akulandira vinyo ndi mafuta ndi amene wamenyedwa wamenyedwa avulazidwa chifukwa choti pa bala la munthu vinyo amakhala ngati sterilizer awanga amakachotsa bacteria amakhala ka alcohol element komanso amakhala ndi antioxidants akakhala sali fermented has my antioxidants komanso mafuta awo ndi kuti amakapanga provide nutrition kuti bala litani lipole komanso kuti anamanga kumanga aposi ndi kuti mafuta aja sinangomachosa kuchipata kuchaso matero toleka munthu akakhala ngati wapya mavakakai mafuta enayi ndikumanga bandage kuti kamaza chosa usanyamanenso ndi nyamaso mathokozo kwambiri. Alright, so tupitirize ali mkulu anatenga kukamusiya kuti kusungira ku anthu lero tupitiriza
Now uku ndeti kukuyimira kubwera kwa Yesu Khristu. Yesu anafa chifundo ndi ife bwera pa dziko lapansi ndikuzalefera ndikubwera kumwambe. Atabwera kumwamba tili ndi mawu ake komanso lokhaso ndi chani ndi mzimu wake. Right, verse 35 ndakutitenga ukatisiya ukatisunga ndimuona pa verse 35 ali chani. Ndipo mmawa mwake anatulutsa malupiya atheka awiri napatsa mwini nyumba ya alendo nati msungire iye ndipo chilichonse umpatsa koposa ine pobwera ndidzakubwezera iwe. So arapapa iye akutani akuchoka tapana menepe. So pamene akuchoka akuti chani ndamaneka and on the morrow he departed ndi aonatenga ndama zingati ziwiri ndikura ndikumpasa ndi akuti pobwera ndizata ndizawonjezera zinailose koma nompasa ndama zingati ziwiri. So tendi tikupita Mateyu 20 verse 2 pachitine tifuna chivesese Mateyu 20 verse 2 atikani tambile pa verse 1 verse 1 saba wakamba za ufumu wake verse 1 atikani pakuti ufumu wakumwamba ufanana ndi munthu mwini banja amene anatuluka mammawa kukalemba ntchito munda mwake wa mpesa. Ndipo amene adapangana ndi antchito pa lupiya la theka limodzi tsiku limodzi. Yeah, so malipira nthawi imene amakhala cha ya theka siku ngati limodzi. Munchizungu I think mina chira chitawalise komana papa anagwizana kuti verse a penny a day. Right? Munchizungu ngapa straightforward no a penny a day. So penny siku ngati limodzi. Tieni ndipo anatuluka dzuwa litakwera naona ena atayima chabe pabwalo. So ndalama imodzi makhala malipira chani asiku limodzi wene nkula nampasa amasiku angati awiri. Okay, so with that tieni tingomvesa chinthu china. So amatabwerera pakadusa masiku angati awiri. Alright, so tipite pa Masalimo 90 verse 4. So raona tuno Samaria yakuyimira ndani Yesu Khristu. Masalimo 90 verse 4 verse 4 akuti pakuti pamaso panu zaka zikwi zikhala ngati dzuwa litapita ndipo monga ulonda wa usiku. Ndaba kuti for 1,000 days are in thy sight as yesterday. Dzulo ndende ni masiku angati imodzi. So akungoti pasa perspective ya Mulungu zaka 1,000 zitati zadusa ili ngati siku ingati imodzi. And in the other study timaona kuti no pamene Yesu amabwera naye masiku akumapita chani anthawi makamaka in context ndi kutha wachi pamene chani chakale. And akuti ndibwera chani posachedwa. I think nthawi vesesane. So 1,000 days ingati siku ingati imodzi. Ndite mtengo yesera kuvesesa amati anapasa ndama zingati ziwiri. Paja malipira nthawi imene siku imodzi makasi ndama ingati imodzi. So pamene Samaria abwera kuyamba kwa Yesu akuchoka ndero ali kuti ali kumwambe. So akumpasa ndama zingati ziwiri moyengesa two monies. Anyways, which means if we think a perspective I'm going to say we most exavances and don't know afunika abiri pa kadisana zingati 2,000. Hope you know. So from the first coming ku second coming afunika zaka zingati 2,000. Look who there's one thing yeah. Father abwera after akatela as 2 days. Chinese judges and zaunjezi. Koma actually ambassador mazodi akwanisa ngosunga mutufu 2 days. Alright. So tentingo werenga sobena ndi Petro 2 Petro 3 verse 8. Okay. Say that 2 Petro chapter 3 verse 8. Koma ichi chimodzi musaiwale okondedwa inu kuti tsiku limodzi likhala kwa Ambuye ngati zaka zikwi ndi zaka zikwi ngati tsiku limodzi. Yeah, so ali tsiku limodzi ngati zaka zikwi paja nakamba kuti zaka zikwi zingati yesterday ngati dzulo. So Petro akamba chomwecho. So ndithu the whole plan yonse yachipulumutso tifuna ikhale zaka zingati 37 tikuzwa bwanji chifukwa chena kuti no
akuti akapereka ndalama za masiku angati awiri so lachitatu atani ngati ikatha ndalamazo abwere sumanyirena pakatha masiku awiri. Alright, ndingopita ku Hosea 6 verse 1 to 3. Verse imango ndisangalasa unga verse senkhani it's quite amazing. Okay, Hosea 6 verse 1 to 3 area. Daniel, I say. 6. Verse 1 again. Verse 1. Hosea chapter 6 verse 1. Tiye tibwerere kunka kwa Yehova pakuti wang'amba nadzatipoletsera. Ndibwerezenso. Tiye tibwerere kunka kwa Yehova pakuti wang'amba nadzatipoletsera, wakantha nadzatimanga. Atapita masiku awiri adzatsitsimutsa, tsiku lachitatu adzatiutsa. Atapita masiku awiri adzatitsitsimutsa. Yeah, so pakatha masiku awiri achitani adzitsitsimutse. So chitsitsimutso chifunika chibwere pakadusa masiku angati awiri. Tiyeni tsiku lachitatu adzatiutsa. Ndipo tidzakhala ndi moyo pamaso pake. Now tiyeni tikupangani a real quick analysis. Tiyeni tibwerere kwa ndani kwa Mulungu wati ng'amba ndipo atatani azichitise, wati kantha ndipo azatetani azatimangaso. I think izikutha kufanana pang'ono ndi ka Samaritan story kake, koma of course zikamba za ana Israel. So tonaona kale unatu umuntu unakhala ngotani onongeke, komanso tikalingana na Yesu Kristo anafera mmalo mwa ifeyo. So tonaona kuti no after masiku angati awiri atitani atisisemusa. Mwanjira ina tikamafika kumapeto amasiku awiri wandati tisisemuka kapena pakhala nkhani ya mvula ya masika level 2 ichitimeka mu presentation part 1. So ndithu mvula ya masika ifunika ibwere pakadusa masiku angati awiri kuti chani siku lachitatu tikakhale panyani pamaso pake. Tikapita chimuso 20 imatoza fetu zakhala mwamba zaka zikati siku lachitatu zakhala maso ndani maso wake. Ndikhuba tinoza nabe unatingewerenga muso 20. So chimuso chapter 19 imati wonesera zizobwera kwa Yesu mu 19 tikambira pa verse 6 maselengezera mpaka 21 Yesu abwera. Verse 20 anthu olonga mali kumwamba. Verse 4 ya chapter 20 verse 4. Ndipo ndinaona mipando yachifumu, ndipo anakhala pamenepo, ndipo anawapatsa chiweruziro. Ndipo ndinaona mizimu ya iwo amene adawadula khosi chifukwa cha umboni wa Yesu ndi chifukwa cha mawu a Mulungu. Ndi iwo amene sanalambira chilombo kapena fano lache, nisalandira lembalo pamphumi ndi padzanja lawo. Ndipo anakhala ndi moyo nachita ufumu pamodzi ndi Khristu zaka 1,000. So the zaka 1000 ndizo ndete zakhala ndiye pasiku lachingati lachitatu. Tade ndipiteni Hosea chapter 6 verse 3. Hosea chapter 6 verse 3. I wrote in verse 3. Tidziwe tsono tilondole kudziwa Yehova. Kutuluka kwake kwakonzekeratu ngati matanda kucha. Ndipo adzatidzera ngati mvula ya masika yakuthirira dziko. Muona menene. So Yehova azadza kwa ife ngati mvula yajani ya masika yakuthirira dziko. And we know nena kuti no Mulungu ndi amene akunena kuti ine ndidzasanula chanzemu wanga payani panthu onse. Tinozene. So latter rain tikati titengere mene zichitika ifunika ichitike at the end of the 2000 years. Right? But verse in Isaiah 10 verse 1 imanisangalasa simene. Isaiah 10 verse 1 again.
Zechariah chapter 10 verse 1. Pemphani kwa Yehova mvula nyengo ya mvula ya masika. Kwa Yehova wolenga mphezi ndipo adzawapasa mivumbi ya mvula kwa yense zophukira kuthengo. So akuti tipemphe mvula munthawi yani ya masika. Njirani tikaona bwinobwino tiona nawo kuti mvula ifunika ibwere munthawi ya masika. Ndati tiyambe tikhale tikupempha yani mvula munthawi yake iti imeneyo. Ani tikaona bwinobwino ophunzira ajanazo anayizindikira nthawi. Pajanazo ati mupite ku Yerusalemu. Kena muzalanda yani paso mphamvu ya Mzimu Woyera ndio muzakhala mboni zanga ku Judea and etc. So maveto nthawi pamene uthenga ufunika kupita pa dziko lonse lapansi. Pomfika ndithu a special outpouring imene ifunika ichite kuchitika kumapeto yani anthawi and anthu a Mulungu ndipo atani azindikira chimenechi, right? So tikaona chimenechi tiwerenge verse ya tumaliza chimso 18 verse 1 to 4. Chimso chapter 18 verse 1 to 4. verse 1. Zitatha izi ndinaona mngelo wina wakutsika mmwamba wakukhala nawo ulamuliro waukulu. Ndipo dziko linaonekedwa ndi ulemerero wake. Ndipo anafuwula ndi mawu olimba nanena, wagwa Babulo waukulu na nasandulika mokhalamo ziwanda mosungiramo mizimu yonse yonyasa ndi mosungiramo mbalame zonse zonyasa ndi zodanidwa. Chifukwa ndi vinyo wamkwiyo wa chigololo chake mitundu yonse idagwa. Ndipo mafumu a dziko anachita naye chigololo. Ndipo ochita malonda a dziko analemera ndi mphamvu ya kudyerera kwake. Ndipo ndinamva mawu ena ochokera kumwamba nanena, tulukani mmenemu anthu anga kuti mungajane ndi machimo ake ndi kuti mungalandireko ya miliri yake. 5 verse 5. Pakuti machimo ake anaonjikizana kufikira mmwamba. Okay, uthasako. So tikateteranga compare zimene zichitika apa okundi mapeto anthawi. Pa Yesu anakamba kuti cha pamene ndikuti izakhala masiku ayani anowe chinachitika chani ati ngelo atabwera kwa Abraham anozera kufuula kwa mzinda wa jana Sodom kafika kuti kumwamba. Tukumbukire anamuza tino anana kufuula ukafikira kwa Yehova antitoza Yehova ali kumwamba. So kufuula kwa nafika kumwamba ndipo ndatha kuti nzaone ngati zili yani zili choncho. So this is anthu a Mulungu and how dziko pasafika pajani pa limit, right? The world ababa ndeti apanga pasi timati maukwati amuna ukhaokhala kaza ukhaokhala. That's the limit. Ati tikaona pa verse 1 ati kuona kuti ngelo ena akudza kuchoka kumwamba ali ndi ulemerero ere aliso ndi yani ndi mphamvu. Mwanjira ndikamuona ngelo amayimira yani messenger utenge Aheberi 1 verse 7 ndi 14 maruza yonje tinongero ndi nthenga. So apa pamene pobwera nthenga ali ndi ulemerero ndete ndikulandira kwa mvula yani ya masika chifukwa kulalika soma mphamvu unatuluka nemene mujani anthu anga. Mwanjira ina tikaona noti ndamene anawuzida atatuluke mujani Babel. Tukumbukira anatoka mu Sodom Lord anawuzida atatuluke mu Sodom koma pa anthu akuzida atatuluke mujani mu Babylon, right? So tikaona munthu mwe tuna nawo kuno sizota anthu atuluka mu a physical structure koma anthu afunika atuluke mu chitidwe oyipa, right? Atuluke mu zoyipa zawo akhazikike mu chipembedzo cha Yesu Kristo, akhazikike mu choonadi the realities zimene Mulungu atipasa. So ukondo kuyitana koma izo zimene zichitika papita nthawi especially when the rain yatani yafika and ichichi chizakonzekeresa anthu a Mulungu. Tikapita pa Chimso 19 verse yake ya 6 pamene tikuona ndithu verse 7 akuti no mkazi wajani omwana nkhosa wazikonzekesa chani wazikonzekera yeyeka, right? So zikupanga connect. Tangubwera ku Luka tingumayisa the parable. Ndi comment. Okay, let's go to Luke chapter 10. Luka 10 yeah. Alright, so Luka titafika pa Luka chapter 10 verse 36 ariyan. Uti mwa atatuwa kuyesa iwe anakhala mnasi wa iyo jadagwa manja achifwamba. So akufunsa uyo atatuwa pajalevi anakulambalala wasemba anakulambalala koma anachita chifundo ndi ndani Samaritan ndiye apeza ndali yani. Ndipo anati iye okumuchitira chifundo ndipo Yesu anati kwa iye
pita ni uchite iwe momwemo. So funso limakhala kuti munthu akapulumuke atani ambe kukapereka charity work akonde kupanga miss the whole point. Pali funso omwe nafunsira nene kuti cha ndichite chani ndikatani ndikapulumuke ndakwapasa analogy yandani Samaritan chifunda amene akuthandiza munthu amene atani wavulalayo. So funso ndikuti munthu wavulalayo adakatha uzipulumutsa yekha amene amathatani. No, adanali half dead. Anali ngati wapulumuke. So sadatha uzipulumutsa kanthu kuti azipulumutse munthuyo kuti alandirenso moyo chifukwa anali akufa kuti alandirenso moyo amafunika angotani angolandira zonse zimene akutani akupasira. Nkhani yeniyeni naye yachipulumutso papa kuti munthu akapulumuka atani andiyima a Mulungu ndikuwakhulupirira ndikulandiranso mzimu ndani wa Mulungu ndikukhala mmene momwe kuti alandire moyo wa Yesu Khristu akulandira chimene kuzera mwandani mwachikhulupiriro kuti akhalebe moyo wa Yesu Khristu akupitirizabe mwachani mwachikhulupiriro andikuzera mwa ichi chuchitika chani machiritso akutani akuchitika akubwereranso ndikukhala ndi moyo ndikhulupirira tinozerere. So nkhani yeniyeni pa fanizo ndiliti ndimenelo kuti tikhale ndi moyo wasopano tingolandira zimene Mulungu akutani akutipasa ndikhulupirira tinozerere. Yeah, so ichi ndi chimene mwina anthu ambiri amauzidwa kuti this one ndeti zikatipanga nchito chifundo ya nchito chifundo pili vuto kumano main point imene amafuna kuze si imeneyo. So Mulungu akadalitse mawu ake. Amen.